Evet, şu an tren geliyor ve bu tehlikeli. Evet, bir bakalım ne kadar tehlikeliymiş. 14 dakika herhalde. Evet, öteki de 14 dakika tehlikeli yaptı bunun yüzünden, çünkü bunu gönderdiler. Buluşma burada. Aha, geliyor. Ve birazdan da öteki tren de gelecek. Evet, geliyor. Evet, öteki trenle geliyor. Selamlaşıyorlar. Evet, öteki de geliyor. Abi, kamera BX geliyor. Hatta şöyle yakınlaştır. Geliyor. Bu arada yine BX, çünkü BX'te daha net çıkıyor bence. 0.6x'te bir şey gözükmüyordu. Normalden bile daha kötüydü. Şimdi normalden bile daha iyi bu. Evet, geliyor. Ötekinin modelini göremedim ya. Bakalım bu kaç var, bunu görebilecek miyim? Ve evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım vermişsiniz, bir dahaki bir daha görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.